Ég var 30 stiga að tapa móti Slóvaki í dag. Hvað fer úrskeiðis hjá ykkur? Það náttúrulega, við erum kannski dálítið fljótt að hengja haus. Við erum hefðum getað minkað þetta niður 10 stig hérna í fyrir fjórða leikhluta og gera þetta almennu leik eins og skora þar 12-0 í byrju fjórða og bara klára leikinn og við gefumst upp. Meðan þrír leikhluta bara vera nokkuð góðir hjá okkur þar sem að við vorum skipulagðar og agaðar en vandamálið náttúrulega bara þannig að við okkur vantar leikmenn sem geta búið eitthvað til. Við erum í helinu sem að má segja sko 90% af sóknum liðsins fyrir í gegnum og hún að búa til allt ef hún ekki klára sjálf þá hún að búa til fyrir aðrar og hérna okkur vantar bara því miður fleiri leikmenn og við erum búin að vera að benda á þetta að íslensku liðin eru með 90% með leikstjórnanda sem að liggur við býr allt til, eru með boltan 70-80% af tíma síns liðs. Það annaðhvort kreata sjálfar eða gefa boltan í eina sendingu og skot og það bara endurspeglast í hér að við erum ekki með leikmenn sem geta búið eitthvað til fyrir okkur. Þetta þarf bara að lagast, við þurfum að fá leikmenn í deildinni sem að taka meiri ábyrgð innan liðsins. Við erum í dag ekki með nein lið í topparötu sem að eru með leikmenn sem ber ábyrgð. Það eru bara kannandi sem að sjá þetta og það bara endurspeglast í hér hjá okkur. Þessi leikur sem byrjar einhvern veginn þannig, þetta alveg játnum og hérna nokkuð jaft en svona leið og áhlaup kemur frá Slóvaki, þá finnst manni eins og þið verðið kannski svolítið litlar í ykkur, getur það passa? Já, ég sagði það, ná, þannig skoruðu 12-0 og við gáðustu og hérna, en okkur vantaði lausnir og hérna, þannig að það er, Helena var honum þreytt og þá vorum við ekki með lausnir og hérna, en það er, við erum að spila mútið gríðalega góðu liði og hérna, þetta er lið sem að fyrir einhver 3-4 ári sem að íslenska landsliði var að tapa með 50, 60, 70 stigum. Við erum að tapa með 30 núna sem er náttúrulega fullt stórt miðað við gang leiksins. Og hérna, kannski sanngjarn hefði verið einhver 10-15 stig. En hérna, þetta er bara, þetta eru hluti sem við þurfum að finna lausnir á hvernig við getum búið til fleiri færi. Og það er bara því miður hefur verið dálítið erfitt og hérna, við erum að láta, við sáum hérna í lokina þegar Helena var ekki inn á og gjökk við illa að koma upp með boltan. Og hérna, við þurftum að hafa fjarkar okkur til að koma upp með boltan til að geta leist. Hérna, og það erfitt að gera það í heila leik. Og svona, þegar það kemur í fjórðarleik þetta, þegar það reynir á liðin, að þá þarf það að hafa leikmenn sem geta búið eitthvað til fyrir aðra og hérna, því miður, þá vantar okkur þannig leikmenn. Bosnía miðvikudaginn, síðasti sensin á sigri þessu móti, er það ekki náttúrulega bara eina sem stendur að? Jú, auðvitað, við hérna stefnum að taka sigur móti Bosníu og ég held að það sé það lið sem við eigum mestan séns í. Slóvakía er bara gríðarlega gott lið og það eru með bakvörð hérna sem var gríðarlega erfið hérna með 41 og frábær leikmaður og í hvert einu skipti sem við vorum eitthvað búin að gera okkur eitthvað líklega þá bara tók hún eitthvað múf sem að hérna kláraði leikinn og það er einmitt þetta sem ég er að tala um. Það eru með hennar leikmann sem var hérna með 41 og hún bara, ekki bara frábær varnarmaður, heldur bara bjó hún til fyrir allar aðrir í kringu sig og hérna, þannig að við þurfum að búa til svona leikmann og en það er erfitt þegar við erum með Kana í deildinni sem geta bara dómennar í öllu liðum.